Murmure à un bébé qui vient de naître par Anne-Laure Fournier-Loret chez Bayard Éditions. Un bébé vient de naître et ceux qui l'attendaient sont bouleversés. Voici des mots pour dire une histoire qui commence avec ses gestes de tendresse, ses instants rares et cet immense bonheur de tout réinventer. Un livre beau et simple pour partager la joie d'une naissance. Murmure à un bébé qui vient de naître. Deux. Ceux qui se joignent au cours des nuits, qui s'enlacent dans une volupté berceuse, accomplissent une œuvre grave. Tous, ils appellent l'avenir. Rainer Maria Rilke. Nous étions deux, nous nous aimions, bien ou mal, un bref instant ou le temps d'une vie. Peut-être avons-nous décidé de faire un enfant. Nous étions naïfs, nous nous croyions puissants. Mais toi, bien au-delà de nos désirs et de nos soupirs, tu allais venir à ton heure, en ton temps. Invisible. Tous les enfants, vous le savez, sont des comètes venues nous rendre hommage au nom d'un autre azur, d'une autre vérité, d'une autre fable. Alain Bosquet. Et un jour, avant même que nous le sachions, tu étais là, minuscule graine enfouie dans le secret, plus petite qu'une poussière d'étoiles, plus fragile qu'un flocon de neige, mais si volontaire, bien décidé à venir voir de quoi il en retourne de ce côté de la vie. L'attente. Moi, j'ai toujours l'amour cousu dans mes entrailles. Robert Garnier. Comme nous t'avions guetté, petit furet, moi qui t'ai porté dans mon ventre, j'ai senti ta première roulade bouleversante, et je n'ai plus cessé de t'écouter danser. Et moi, qui t'ai porté dans mes yeux, j'ai vu les courbes tendres que tu as dessinées sur le corps de ta mère, et je n'ai plus cessé de chercher à te deviner. Jaillissement. Toi, tu m'as fait surgir du ventre de ma mère, et tu m'as mis en sécurité sur sa poitrine. Psaume 22, paragraphe 10. Soudain ce fut la rencontre. Rien de ce que nous avions construit dans nos rêves n'a égalé cet instant unique où le bonheur a épousé la douleur, où ta peau a touché la nôtre. En une seconde, tu as tout fait basculer. Cris et murmure. Le langage est une peau. Je frotte mon langage contre l'autre. Roland Barthès. Une fois encore, tu nous as devancés. Par ton cri, tu as ouvert le premier la conversation qui tisserait nos liens, heure par heure, année après année. Nous t'avons répondu, t'appelant par ton nom. Nous t'avons parlé dans un murmure ébloui que toi seul as compris. Et quand nous avons commencé à pleurer, toi, tu t'es arrêté. Rencontre. Même la nuit je te revois dans ton jour, ma luciole, et rien ne peut rivaliser avec toi, rien n'est si tendre, aucune chose enfant, aucun parfum n'y peut prétendre. Louis Aragon. Il y a une seconde, je ne te voyais que dans mes rêves. Maintenant tu es là, petit être offert au creux de mon bras. Vais-je te reconnaître? De mon regard affamé, je dessine la ligne de tes paupières, je me roule dans la rondeur de tes joues, je me noie dans le pli de ton cou. À présent je sais,
je n'aurai jamais assez d'une vie pour m'emplir les yeux de toi. La confiance. Tu me berces dans tous mes abandons, et je ne cesse plus de t'apprendre pour ne plus t'oublier. Jacques Salomé. Tu reposes en nos bras, sans retenue, la tête lourde. Plus jamais dans ta vie tu ne connaîtras cet abandon. La confiance absolue que tu donnes à celui qui te porte rend ton petit corps léger et lourd à la fois. Notre peur. Naître, c'est quitter son abri, c'est essuyer le vent de face et porter le soleil sur son dos. Jean de Bruynen. Déjà l'inquiétude qui noue le ventre. Comment pourras-tu survivre dans ce monde démesuré? Tout en toi est si minuscule, si désarmé. Tout, sauf cette force énorme qui te rend vivant, une puissance fabuleuse masquée par ton souffle fragile. Saurons-nous un jour te faire confiance et ne plus douter de toi? Ton regard. La courbe de tes yeux fait le tour de mon cœur. Un rond de danse et de douceur, auréole du temps, berceau nocturne et sûr. Paul Éluard. Tes yeux s'ouvrent. Tu poses autour de toi un regard à l'intensité dérangeante. Un regard sans âge, un regard de sage, qui interroge et qui sait à la fois. Et moi, comme un plongeur en eau profonde, je viens m'y noyer, car, dans ce mystère liquide, j'ai trouvé tout ce que je pouvais chercher. Tes mains. Il est tout en rondeur cet enfant, sauf ses mains étranges, subtiles et ridées, qu'orne le nacre minuscule des ongles. France Quéré. Petit poing farouchement serré, d'une caresse je tente de l'apprivoiser. Tes doigts s'ouvrent et se déploient comme les plumes légères d'un paon, dévoilant lentement leur beauté presque à regret. Je niche un doigt au creux de ta paume, et ton poing se referme sur lui avec une vigueur étonnante, et moi, géant vaincu, je ne bouge plus. Corps à corps. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies. Charles Baudelaire. Toi, la chair de notre chair, signe vivant de notre intimité, nous osons à peine te toucher. Dans ton extrême nudité, tu inspires le respect. Mais, devant nous, voici venir des jours de soins et de caresses, et puis des nuits pour t'envelopper de tendresse. Peau contre peau, nous allons nous connaître. Tu dors. Petite fleur des rizières, petite fleur de la rosée, sur ta face plongée dans le grand sommeil, toute la pureté de ton âme d'enfant. Mamsek Mbak. Quand, penchés au-dessus de toi, nous te regardons dormir, nous retenons notre souffle pour entendre le tien. Tes paupières protègent ton secret, comme deux paravents japonais. Ta bouche entr'ouverte est émouvante d'abandon. Et tous ces petits tressaillements brusques et fugaces qui trahissent la vie bouillonnante là, sous ton front lisse. Premier sourire. La meilleure odeur est celle du pain, le meilleur goût celui du sel, le meilleur amour celui des enfants. Graham Greene. Nous serons les seuls à le voir. D'autres penseront qu'il ne s'est rien passé, mais ton sourire n'en sera pas moins vrai, éblouissant, faisant exploser en nous un bonheur fou.
car l'éclat bref de ton sourire nous aura ouvert un monde à réinventer pour toi, un monde à tapisser de joie. Parents. Oh, l'amour d'une mère, amour que nul n'oublie, pain merveilleux qu'un Dieu partage et multiplie. Victor Hugo. Nous étions des amants, tu fais de nous des parents. Sans même le vouloir, nous allons nous creuser et ce vide en nous ne sera qu'amour pour toi. Pour toi nos regards attentifs et nos soins inquiets, pour toi les mots patience, force et consolation. Nous inventerons des tendresses nouvelles, nous rêverons d'anciennes chansons, nous rallumerons les rires et les jeux. Pour toi, le meilleur de nous deux. Un plus un font 3. Vos enfants ne sont pas vos enfants. Ils viennent par vous, mais non de vous. Et bien qu'ils soient avec vous, ce n'est pas à vous qu'ils appartiennent. Khalil Gibran. Tes yeux auront peut-être la couleur des miens, ton sourire ressemblera peut-être au sien, mais tu seras unique, et jamais tu ne seras ni moi, ni lui, ni nous. Nous te dirons ce que nous savons, nous t'enseignerons ce que nous croyons, mais toi, tu traceras ton chemin, qui ne sera ni le mien ni le sien, mais le tien, ton chemin de liberté. Envole-toi. Qui sert, toujours sert mal. Alain. Un jour nous ouvrirons nos bras, et tu partiras. Nous qui t'avons aidé à naître, maintenant il nous faut t'aider à vivre, t'apprendre à vivre avec nous, puis loin de nous, puis sans nous. Nous devrons renoncer à toi 1 000 de fois. Nous te verrons grandir et changer. Un jour, nous ouvrirons nos bras, et tu partiras. Accomplissement. Tu seras un homme, mon fils. Rudyard Kipling. Nous avions rêvé d'un enfant et tu es venu. Ta présence si forte a chassé le flou pour laisser place à la netteté de ton visage, à la lumière de ton regard, à l'éclat de ton rire et au déchirement de tes pleurs. Ta réalité nous a étonnés, bousculés, émerveillés, meurtris. C'est toi, notre enfant. Non pas l'enfant rêvé, mais un enfant à aimer, à comprendre, à connaître. Bien mieux que le rêve, un homme, une femme qui s'éveille. Anne-Laure Fournier-Loret, agrégée de lettres modernes, elle est rédactrice à Bayard Jeunesse chez Pomme d'Api. Passionnée par les enfants, maman de 2 petites filles, cette jeune femme écrivain apporte avec Murmure à un bébé qui vient de naître un témoignage ému et bouleversant sur l'arrivée d'un enfant.